Chinlung Today thlirtu nan zaten cibai. Tuiṭum thusuhnak tawi kan tuah dingmi cu Sagaing ramṭhen ih Chin Affair Minister Independent ih candidate ding Pu Bual Hnok a si. Pu Bual Hnok, hiti vek ih caan ṭha in pek ruangah tampi kan lungawi. Kei tla ka lungawi zet. Thusuhnak vun tuah hngal mai sehla, ziang ruangah Independent in na ding, ziang ruangah CM kherkher ah na zuam timi zaangfahten in sim thei pei maw? Sim thei e. Independent ka dinnak cu nettalam ihsin tan kan thok lo li si le cu mipi nih kha in mipi au aw ruangah, mipi in ziang ka ti ding, in kan hlan ruangah kha ziang khal le Independent ten ka ding ding ih ziang ka ti ding, CM ka cuh sal ding tiah ka ruahnak si maw? CM ti ka duhnak cu hi kanmah Laimi hrang rori ah khan hi Kalemyo le Laimi umnak ih ka hnaṭuannak kum 16 kum 20 lai sung ihsin ka hmuhtonmi kha, ka hmuhtonmi kha cozah hnaṭuan kan si tikah diriam ten ka ṭuan thei lo. Curuangah hiti vekin Chin ziza vuanzi tla hi ṭuan bang sisehla, diriam ten Laimi harnak kha kum 20 lai ka khawlmi kha ka ṭuan thei ding ti ruahsannak ka neih ruangah hi ka, ziang ka ti ding, Chin ziza hi ka fial, ziang ka ti ding, a dih ka ih ka hrilnak si. Ok, lungawi. Lungawi. Tuna party sungah tla khan hotu lam nan rak ṭuan ih ti, ṭuanvo tumpi nan rak nei ih. Tuna Independent in na ding sal tikah party kha na tan ta maw, party ah cun na um thotho, khami zaangfahten in sim fiang thei pei maw? Party ihsin in hril lo tikah cun hril lo na nana cu ka tan duh ta si lo. Party EC mi kan le an muwada tla a ṭha zet ko. Asinain party ah khan midang an hril tikah mipi nih kei kha ziang khal le na ding ve ding ti au aw um tikah party thotho in din dan tla si lo. Curuangah ziang khal le ka ti party kha ka tansan ih a leng ihsin candidate ding ih ka dinnak si. Ok, lungawi. Tu na campaign na tuahnak dingah ti, na thuken kan ti ding maw? Na campaign tlang au hla kan ti ding sawn ha. Cumi ah kha miphun kilhim le khaisan timi kha na keng ih, cumi kha ziang ti vek ih miphun kilhim le khaisan ha na tum timi kha zaangfahten in sim kau deuh hlek in. Ṭha, ṭha, lungawi zet. Keimah tla ka sim duh takte si ve. Ziangahtile tui a thok ih ka sim zo vekin Laimi lakah kum 20 lai ka ṭuan. Kan ṭuan tikah kannih hi Laimi lak kan ṭuanmi tikah Laimi thubuai lak ih ṭuan kan si. Taya zung kan si, thuṭhentu kan si tikah thu hi phunphun a um. Thu phunphun a ummi sung ihsin Kawl pawl thawn kan tehkhin awk tikah Laimi cu kan ṭong tla hi Kawl cu a uai cu maw? A uai men hmanh hi mi ih mitkem vekin kan um, mi nautat vekin kan um ih kan thinlung ten kan tuarnak mi tampi um. Cumi lak ihsin ziang khal le kan ngahmi tete hi minung covo kan ti pei, minung covo kan ngahmi tete tla hi kan zoh tikah kan ram hin covo bang rep ding ti cu a si nain a let tui ah covo bang thei lo. Cumi ruangah pakhatnak ah taizin ta minung kan zaten covo pakhat cio kan nei ding, covo kan bang ding timi a pakhatnak. Thunnak Kawl a si ruangah covo hlei lo ding, Lai a si ruangah covo hlei lo ding, Kachin si ruangah hlei lo ding, kan zaten bangrep ten kan um ding. Ziangahtile Kawl khal hi mipi an si lo, inntek an si lo, kan tla inntek kan si ve. Ram sung pakhat kan um ruangah inntek ti um lo. Annih hi miphun pakhat, tainta pakhat lawng si, Kawl tainta lawng si. Kannih khal tainta dang kan si ruang kan ngahmi, kan cuai ngahmi bangrep ṭheh seh timi pakhatnak ka duh. Ok. Kan hmuhtonnak maw? A pahnihnak ah kannih hi Sagaing in kan um. Zan Laimi kan si ih khua le ram kan to ih kan hnih thum ko. Asinain kanmah upadi thawn kan zoh si le Delhi thungdan upadi timi hi kan miphun umnak kenmi a si. Asinain cumi kan kenmi lak ihsin tuisun tuini ah hin Sagaing Taing ummi pawl hin kan kenmi lak ih a zaten kan co ngah lo. Kan Delhi thungdan kan timi thununnak tu in kan ti zo vekin ro le rah thu tla kan rel si le Laitlang kan rel ve kan rel thei lo. Hinah ro le rah dan a feh dan um. 1898 Myanmar taya upadi ti lam in a feh. Chin lam kan pupa dan a feh lo. Cumi pakhat. Cuvekin kha a dangdang tete khalah kan ngahmi a khuan a zi kha, upadi khuan zi kha kan ngah lomi tampi um. Cumi hi kim tein kan ngah theinak ding hi ka zuam duh. Cumi cu kanmah ih hmuhmi. Cule kan Chin hin tuihlan ah kan nei thei lo, kan kai pasat za zavuan deuh kan si, kan daleh thungdan upadi tla hi cauk in nemhnget in Laitlang thawn kom aw in himi hi kan neh hnuah sa neh pi neh rori in nemhnget ih um thei ding tla hi zuam sehla timi saduhthahnak ka nei. Cumi cu kanmah ih daleh thungdan upadi le taya zung ih kan hmuh kan tonmi ih par ihsin. A pathumnak ah kan ram ah hin cathiam mifim tampi kan ong na, kan nei nain vuan ṭha nan ngah lo. Cumi ah ziang ka thinna zet bik ti le cumi kha hi sapi neh zincim ukaṭha ka ṭuan hnuah hi LT kan timi thlakhat ih 30,000 te ngah ding rori MA ong tla na ra siah ka hmuh tikah ka thinna zet. Cumi ah kan ram ah hin cathiam mifim pawl hi hnaṭuan an ngah lomi ka thinna ih cumi kha kan ngah thei, kan hawl thei venak dingah cumi kha a pathumnak ka duh. A palinnak ah kan ca kan zirmi, tui kan zirmi hi ziang kan ti ding. Phun grade 1, 2, 3 ti lawng kan zir. Ih a mal tuk ih atu ih kan pa le pawl an tuahmi um nain kan zir thei rih lomi hi phun sang tlawng tiang kan zir theinak ding kan khaisan lo le kan Laimi hi kan ṭongfang kha kan ca a hlo ding. A hlo cun neta an miphun hlo kan cang ding. Curuang himi khaisan khal hi kan zuam a ṭul timi duhsannak kan nei. Cuvekin Laimi in ni sunglawi kan nei. Ni ṭhu ni miat tampi kan nei. Ni ṭhu ni miat hi a cozah khal in sunglawi zet in hman in duhpi nain atu sun tu ni ah ṭazavuan kan ngah thei lomi hi sunglawi zet ih ṭazavuan kan ngah thei khal hi kan zuam ṭul. Kan Laimi pawl in sunglawi kan neihmi hmuahhmuah timi kha palitnak maw pangannak si. Cumi kan thleng thlang ti aw. Cun biaknak lam ah hin ka rel duhmi cu biaknak lam cu zalen zet kan ngah lo. Atu ramthim kan kuatmi tla cu khawm ngah lo tampi an um. Kan hnen ihsin ca kan nganpimi, keimah rori in ca ka nganpimi hmun hnih hmun thum um. Cuvekin hitawk ah khawmnak cu kan ngah vek a bang nain kan luat lat ngaingai lo. Cuvekin biakinn kan sak thei lo. Biakinn sak khuitawk hmanh ah khuapi cu kan ngah dah ual lo. Kan sio khal le kan ngah dah tla dah lo cu. Khuapi chet um lo. Cumi thawn pehpar in Tamu ka um lai ah CCIT biakinn, sorry, Thado pawl biakinn an sak. Taimu Buchuk Su an um lai hong set ṭheh. Cui hle te an suai lam. Cun Kanan Baptist Church sakhuan an pe uh lo. Cumi Khampat sakhuan an pe uh lo. Cumi kha dunglam si kan bawm ih kan sak thluh. Ti duhnak cu biakinn sak kha luatluat kan ngah lo. Cun hmun le ram hi tatana neihmi tuisun ni tiang ṭha te kan ngah lo. Himi kan ngahnak theinak ding hin a nikhua a hmun ih va um si ahcun kan ṭuan thei ding timi tumtahnak thawn himi CAM hi ka tummi si ti kha tawi famkim tein ka lo sim duhmi si. Ṭha nasa, lungawi um. Tu CAM hi ngah bang ta awla na hnaṭuan tum dan, na hnaṭuan tummi si loin na hnaṭuan tum dan kha pakhat te hrawng in maw, ziangtin in sim fiang thei? Atu ka sim ciami si loin ziangtin na feh ding ti maw? Ah, si. Kei ka tum dan cu hitin ka tum. Kei cu mipi kusale ka si. Mipi kusale ka si nain mipi hnenah ka thleng thluh thei lo ding. Ṭuanvo ka nei ngaingai le. Curuang keimah aiawh ah khan hitawk committee miphun tinkim, ka ti kei cu, miphun tinkim, miphun pakhat lawng si le cu duhmak thiak ka cang ding. Miphun zate ta si ruang, miphun kusale kan timi a telmi keimah ai ah ka din ding. Ka din ding ih cumi kha mipi thawn settuai ding. Mipi thawn settuai cumi pawl ih an pass mi kha kei hnen thleng ding ih ka ṭin ding. Keimah le mipi direct si lo, ka thleng thei lo ding ruangah keimah aiawh kha ka ret ding. Cuti lawngah mipi khan an thei thluh ding ih kan pehtlaih thei ding. Cuti khan ṭuan sehla kan ram mipi a te nau bik sin tum bik tiang kan ṭuan tlang thei ding tiah ka ruat. Ok. Lungawi. Thusuhnak felfai zet ih in san ruangah tampi lungawi. Ai, ka tlak lungawi tuk. Ok. Zohtu nan zaten sun ṭha, mang ṭha.